Islam sogo na ronjo tano no ani katal video wo haklay na ronjo tano kaham kering no tong banyanay te ang mo kaham kering no tongo tabuk ngkang ke ang research program mo thana nai tongo TISF rongni ingke tabuk chini college ningwi thangnai te tabuk nuai holo ingke no video no pulen siming pai thang jar nai dongdi ang video ngkang mo upload khai pa jak se do ngkam se copyright klai ang tesa video no delete khai ra garu andro to already video edit khai jak tok ka ba ang video no ang jo to ko voice ro pura remove khai ra ba garo nije ang tong mani rok ta ang remove khai ang ta voice over khai tok ta ngino kinin video no pa ya su jar ti nai chong di no na ang ajang thangui mo samani ri chamani video ro kuno gana hai phone na video no nai aram nang se garo phone ni mano tangi mane copyright klai yung ka ba video ro no khorang rok no gan rok o je tong na prong no remove se khai maru ka ba ban bang no aram nang se ke phone ni mano aroni song rok rejak ng ka step rok khana we aram nang hai de na video na ye yang je rik mani khorang rok bo khana ka de aram nang ma hai ingya ti ba ke amase video asuk MB maganang khalayu upload khaiba mase copyright kalai ronga ke ba delete khaise taisa katal video ke editing hema tong shuta bok asuk cost na la khai rong si cha da rong ba ke no phunung na ni ba ke MB maganang khai to ke no kini video no naya ta tong ba ji nai ba ji skip khaya woi jara jara am channel ko ta longi tong ke please subscribe khadi ni bo ta pong ti ngana ung ti ti ang ani dol bai bo mare re nai ge ta bok thang lai ge na tom mai thang lai yang darani no ge ko ma lai kya dol bai nyong na samane an dol no ma lai dai dai I ko ma sa ma lai ga ka jete mas ka bin bara o bo khaya ko bon nai sini tongo bo to khum lungo no bara tong mala hangke bo no nai sini tong ke tor lama ba thang lai ge bo phai kya ge thang lai sine ja angka pura kiri suka copyright klai pro video rok dai delete khai jak ba kya yang mobile la tong ba ta ge ta tai katal ke edit khai siri mangala ga ban bagai ke tong khu video tong mani bagai nong dai sama ke video konongi ma tong shiwo nga sokpai lai ke ko sokpai lai ta bu song bising hamla sinai inke bising hamla ya ko lai singki sayango photo tong lai ta inke morok khai ko ani dol rok borok tini video ka sabai ke haisi nge ko ta ke program bo chengnani thangi tok ke ba resabi tong lai kheta ei ko nadi omo first semester ni dang kha o e first semester fifth semester ni ko exam tong na first semester ni ko exam tong na haksalo tong te ka ko nos no liya video edit khai braban bagai ngai ko tabuk masala ni bagai cultural dance masawi tong layo kino rok banai tong di gan rok gang le joto no remove khai mar kha ta voice over khai tong mani bagai जों wana yang wana hadi pra asung lai tere borong mo samani na hari tong lai ta nai thoka ni sai tong lai tero ge go yang bo na chok ko bote marti phung gai ko ani ru malai se bini phun camera hoi tong da lai gum sai kare mo gai tabu amo wana jak tong bo photo ni na sik tong do am se video khai jak bola ang ka ba ke tabu nai tong lai ta te bo chong tini no ko thang na ni ke gom horong sinai tabu phane se program masamu ro chamu ro engo chaita sar chaita rong chini sing lai ke bayang masamu ro chamu ekdom kabang ma pani bagai 7টা 7:30 ko no ma phiro gan chung teni
mosawi tonglaikhai ko mo hingkangke kesannya beri hingkangke chini 5th semester ni no go yang kinar ni hingke bo semester nang sini dia kahamke tabuk naitong ni borok mosamani gan rok kere remove khaijak karon nang siking tokhana rok borok bo gan no mosawi tongna rok saidaman borok ni mosamani design loge kiha sabela comment khaiye tabuk ke phatora nokol laijak ka seler suka bisingo asuk jongani bismaro sabai suka hingke ba photo bujamani bagi nokol laijak dai kon hariang cameraman ke mar ke bono photo video yang ke mar ke postri jongta kebama borok nai ko yang ta photo bujagi tonglayo angke bujan musuli bahan nok sabai suka photo rok bujang mani hingke tabuk hingkangkai yang tekai sa digio phalijak kha yang photo bujak laimani hine ang buskang bujake yang phalijak kata yang bahan hai borok buma yang bujak laimani marangi tongo hingke ang bo haino koyekta bujak kha narani insta o thangi naimano hingke ko nadia mokhe chela rong mosai to obuskani chela pa tamsung musana reng rosa suka naila thasko musa suka bra expression ba ko bai rosa suka bo musa puro askino bui jirung laikha tongklai suka ta ke norok to khana khangkai aram nang jakhamu ang oni songrok joto se remove ma khaikeng ke baram nang jeng to khana ta norok haipon norok ani video no paya songro tinai tongdi tabung ngangke Mr. Freshers dai Miss Freshers ni bagai introduction nai tongo sabjani tikino semalia gang to semano norok to semyang tongkhana anggo aros tong ke ba video to nogo hai si tit khai ke bang to seman chinan bide hai deba ngai ko dai tong ni bong no sungma se boke dancer hamjak ta bagai bono dance kisa khai puno di ni mosai puno ke kalang thaga thajingo ta ke ko yang bore mo choto no first semester mamang okay nai tong ni norok ta ke chana ni ba ke jeng thangi tonglayo bradi police ni phaima ni hai de ba bo suka mayo ko kya bohok ro hani yok ba shuko bohok ro motor ja ba shukan ke ba tabu biryani charo kan ke ba sangang biryani na hanan ni ba ke thang na ka tai ko ani dol lok tongo or tong suka ke tini no thanan satau no thanan mase satau stabo jaga siku yale mosamani rok 4-5 ta musa ko tebe ko bungma group tong ko ka ba yang ko biryani rok phunoi tonglayo ta chala sin ke tap ke hani mai khumen bula ke tabuk chai be ko be te ha program bisingo hablai jawnai ke abono nai tong ni do no rok tini video no basuk nai man wan suk nai ko yang ko asino bukhok je tong sak khoi khika ko hoi bukhu dai ki ba hablai kai ko tabuk kam se biryani sai tong chini se jaga smaliyo chini si drok sabjuna su ki ba yawa sha la su ba se ma tong si dala pra yak ru bai ab se la su ba se ma tong ma se bor sok pai ko se ban bus ka ko pra to ni re phai jau ka ekdom bus kang dak asma suru rong ya amti bus kang ro ke ba suna ro bu yang thang he de ba ta ba ta bo ro asu gai pra dak ke musamani video na jong la ta kai
ko naji tini no jago ka mamita music Tripura music abai rok kobangma cameraman rok tongo ta borok ni or thangai o jago je fresher somo sanai rok ni video no rok aro thangai nai mano hingke tabuk borok najik supang kha ekdom pura full lungsoka horang khabla horang kate borok bangso salo sas goroi hingke horang kate mosawa bun bagoi borok bango salo hingke hanyo borok komta iko mo hingke tabuk ko chabi tong layo chela bai boroi nong no khanarli ang gan rok no ke no kisa no map khaisa badita phunung mai ni bodla hingke borok khe ko tabuk hindi song mosa jong do narok borok ni mosa man dijen no gei tamo gan mosa borok kisa no comment khai sadi do borok hingke ang sai resiwano dilbar man mosa jong layo hingke ko naji Mr. Pressure style Miss Pressure sabo mangkha apuna wa samani ang hingke ko mangkha bo mungse poki thangba ka ang borok ni hingke borok man khata this year rok borok tang tholai ja khaji borok wan sungme na ba hiki mana na nei ora hai deba ge borok ni bakha bus ko borok tang thong man to khana ba kep sani hai deba na gang ke borok na kisa masai kalang ni sawi tong do ke wa noi ko borok masawi re kalang lai kata yang wasida no go sereng hai ja ke gan ba ya ko bai mi lui re kalang khe ke wa na samani ta yang o narong le no go se sereng rok phai kene narong man chinai pressures Mr. Pressures or Miss Pressures nei ge borok thas no masai kalang kha ke tabu ke ko nai di suk borok bang hayang lai drop off khai ka na ji borok no saman go asken bui bonai thoksak ba khetta ya para ko andol lai ge sida handok sokra bang no na cha sokra boiran simi borok masa pro ya pa khorok mani ta sachi bin ya parok nosto som thama khela khoroma ya khayang o ham bunyo video sa ga tam khayo ba ing ta la so na hadi musala me no mayo hanya musala ben chirik lai yang khayang buskango ya pa khorok bro ya chi bu chirik ra ya ko no ya hanya tong tang am ti ro khlai si ulta ngai ko musai tong layo borok ni bagan tam gan jan musaman bogis thang ka angkhe ke bono nai tong ni no borok ni musamani tam gan ro musakana borok je ro musai tong no rok tam gan musai ki sa comment khai sala jodi na video nai tong angke tabu khe sungno ko thanglani ni bagui nokhor laikya horang kha pra sarata ba jiwi tong angke ba horang kha no ko thanglasne jak tinin bang video sum jotna hambai